Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé NUG ye elan gorí diyé, zattú ziyán asé, híyan loi griho juddó, gerila juddó cúru gorí diyé. Min Aung Hlaing ar hítar kamel military dhaidhór zin asé, inor family. Guragin no, dhoóñrgin. Inor family decóttu neeliyóre dáiye. Tóile fóñti NUG ye elan. Baki mazé soó Rohingyalla ki asé ki nái. Eén kiccú sára ken. Edún háta holome udda ken kiccú gorí nofailló. Eto dóilla resolution fac óilo. Rohingyalla toóu ken kiccú noóilo. Edún mehénnot goilló. Eto ofis adalotot giló. Rohingyalla toóu ken kiccú noóilo. Beci bafe de hotá. Min Aung Hlaingor family NUG ye boyan gorónor fóñti fóñti goto haliya 7 tarikká boyan goijjé. Mani hítara gelde macot mazé hoddé añára decór bútore tholeng gorédde zará asé, decór bútore cántilla PDF ot, CDF ot, KDF ot, zeto dóilla DF asé, inor mazé zará niki ham gorédde asé, añára zon foti foti bonduk foóñsai dim. Hoódde yá foóñiccé. Hátot foóñsi goi baade hoódde, foóñsai diyum buli hoó. Age foóñsai di félaiyé, baade hoódde. No dite no. Híin foóñsonor fóñti Miss Christina Bagina hoódde zibá Rohingyalla ham goróinna asé, Bormar UN or baote. Ibáye ekkán elan gorí diyé de ki, hoódde Bormar mazé griho juddó lagit fare beci an gorí, mani ki zaré ze mari fare. Zaré ze mari fare, Redwan sai, decór bútore zaré ze mari fare, endilla ói zaibou goi. An korib, zodi sai kounsile ana firai no dedde óile. Hítara híinore fikir no goré. Tóile goto hailla sai, NUG ye ki hoiyé de, hoódde añára decót mazé zará niki manúic zon ókkol asó, tuáñra hána fina ókkol bec bec kiniyóre rakó. Hás hátiyar zattú ziyán zeddúrot asé, zendilat asé, dabai ocút ókkol kini rakó. Dabai ocút ókkol kini rakó. Hána fina bec gorí kini rakó. Zattú ziyán asé, híyan loiyóre, híyanore hátiyar banaiyóre góttu neeli dec azad goró, dec sádin goró. Kende? Kiyé kiyé hoódde, añáttu de kiccú nái añáráttu. Añáráre no foóñse aijjó, itaráre no faiyé de durór dáre zará fúçaibou. Añára ki goríyum? Gar kúnore neelai, dáraiyóre lamba do banai, firaiyóre lamba do banai, kún loi, híyan loiyóre rastar gattí ai táko. Militari ailé maijjó. Ken? Azadi hoóde cis yían kúnor bútore táa foré de, zubanot no. Azadi hoóde cis yían kúnor bútore táa foré de, holomot no. Azadi hoóde cis yían 12.5 santi dil ziyán asé maincótti, híyanor bútore táa foré de, zubanot no. Añára ki buijjí, azad hoóde cis yían Facebookot lekíle ói zaibou goi, YouTubeot hoilé ói zaibou goi, resolution fac goillé ói zaibou goi, dhoóñr dhoóñr zagat mazé mitinot gilé azad ói zaibou goi. Yián buliyóre buijjí. Akser maincé Rohingya zatir bútore. Kiyá duniyair mazé gulamor fua gulam, baccár fua baccá, presidentor fua president, netar fua neta. Toh añára óiyi de gulamor fua gulam. Añára ki? Gulamor fua gulam. Toh gulamor fua gulamottí azadir hóab gulamor fua gulame dekí nofaré. Ítattú kiyal horé, sórboda gulami diyán bec gorí, diuthi diyán bec gorí, dowam diyán bec goríyoré, íte keéngoríyoré duwa fucá, háñsa mica hoóiyoré, ítar zeb bóribo dé, kiyá gulamor fua gulam, yián be añára híkka de cíkki di. Híkka be cíkki de meçi oñça. Meçi oñça be cíkki de. Azadi no cíki. Azadir kún balok. Azadir kún, kún maar feçottú nuaiyé. Especial nizor gaar bútore, dilor bútore azadir kún íba bana foré de. Lekin añára zubanot banaiyí de, holomot banaiyí de, rezolucónot banaiyí de. Mithinot zaiyóre óibo buli tháijji de. Mogor no, ehón ehón Moge Bormaye, Mogor hotá no, Bormaye añárare ódode bútore no raké. NUG ye añárare hoçé no raké, añáralla kiccú ekkán no goré. Zará NUG re fisé fisé loraiyóre zaga foijjonto foóñsai diyé, Rohingyare beci ducmoni goijjé ítara. Rohingyare beci ducmoni goijjé ítara. NUG ye jongor elan gorí felaiyé, Rohingyare hátot no lo. Rohingyar honó pathore hátot no lo. Rohingyattú kissú mori giyé de path uddá seton ói gil goi, héçe golibolla furan biçi uthi du bout tuli dil. Kissú seton asé de hítaró gunzai giyói. Añárare dhakibo falla. Báfi tákkil. Akérottú kiyóre no dhake, kiyóre no bola. Tarár gín, tarár koum, tarár gínottí tará neeli. Taráiye taráre azadir hode dec azad goró. Gaattí kúnore neelo, baijjaiyóre lamba do bano. Ene keén goró, lamba do bano. Híyan loiyóre militeri aile yíanor muúntu tíai táikko. Noóile tuáñre mara foribó, noóile tuáñttí mara foribó taré. Ahre moza re. Na WhatsApp, na WeChat, na Facebook, na wagaira wagaira, Snap, Twitter, Twitter, honó kissú tar nái. Bekkún nizor. Honnúa mazé nizor de. Ziyañta dóron, mora eron. Toi NUG re honikiyottí fac gorá no foré, honikiyottí rezolucon diya no foré, honikiyottí eén gorá no foré, oón gorá no foré. Ki gorédde? Hode maro ar moro. Hode azad goró. Maro ar moro, hode azad goró. Dhoóñr dhoóñr mitinot, dhoóñr dhoóñr cenelot, dhoóñr dhoóñr zagar mazé intarviu, dhoóñr dhoóñr hotá, maincóre liksar diya, kessú gorá no foré. Bonduk ín lo, maro, mariyóre. Añárar gínottúne bana dhor, añárattúne bana dhor. Ó mare hóraf hoibó, terrorism goródde en hoibó, en hoibó, on hoibó, on hoibó. Tarare hone hoór PDF, CDF, LDF, BDF, GDF, zedún DF asé beggún banaiyóre tara moza lor. Héin elan gorónor foóñti foóñti NUG Min Aung Hlaing óite cúru gorí lamar mazé za pelinot añçe de hédun manúic, femili, ekkán pelinor mazé 500 manúic uddá añçe, fasindarir pelinot 800 manúic añçe. Zettóran añçe, ek pelin bóri. Dubair mazé honókkan information no di, aicanotor mazé aiyóre boiccé. Boibólla guredde sair sokkor. Hóbordar, tui eçé ki? Duniyalaye hóbor nelaye, hóbor hoór. Dubait. Dubaittú arekkán zagar mazé zaiyóre, boibólla buliyóre, beca beci kucíc goijjé. Pakistan. Hóbordar, añár decór mazé beci onjoler. Tui aiyóre. Akér no fari, lami no fari. Ekkubare ekku salar mazé Raciya giyói en hoitó sar. Aij foijjonto na Raciyatte awaz diyé, na arekkán oinno decótte awaz diyé. Hítara foóñiccé de yián. Hoçé honó mikká kiyé kessú no hoó. Nizamot. Toi NUG ye elan gorónor fóñti fóñti decór mazé fighter plane, pilot boijja plane, zedún asé, bekkún ozad gorí felaiyé, uore gúraiyé, hailla dine dinbór beci issá uore gúredde plane, hoçé hoçé maribó no maribó, plane gom asé né, hóraf asé né, uçíbo né, no uçíbo né, zar decótte maribó de. Asad boni zaiboi de, Bocórul Asad. Mariyóre dúli uraibó de. Hailla. Hín agagura beggín test gorí saiyé, fóñti fóñti. Toi Sai Kaunsi zibá program sogram asé, honnúa Bocóu Zomuntong, Zomuntong hoódde, añárattu ítarar elane ki nogoré, honókkan asor nogoré. Hítarar maincé maribó, dóribó, hín añárattu NUG Accempa komiti ye kissú ekkán goríbo de yían añárattu ki nogoré, asor nogoré. Bútore bútore boóut kiyótti faizama uddá thaith goríyoré, gussi mariyoré finda forer, mogor tará hoódde añárattu asor nogorér. Pablike uániya kini féler, golai féler, endilla eriya. Ekkubare 27 zagat mazé, goto hailla 7 tarikot 27 zagat mazé bom fúitte. Hínot mazé bazai bazaiyóre dui bái dui bái dui zagattú dóijje. Dui bái dui bái dui zagattú dóri, ek bái ek bái mari félaiye, ar ek bái ek bái aijjó foijjonto moutor fotor mazé lor gorar. E foijjonto 1050 zon moijjé en hoór komiti olaye. 50 zonor uore moijjé. Aró 50 zonor uore de asé, ziyañta gólaiye mora nelai diyé. Undi guli maijjé de, hín azinna dóri loi giyé ziyañta, beinna mora nelai diyé. Héndilla 50 zonor uore asé. Zibá Bura Siddar Farar uga thare maijjé fán. Tóile ítara hoódde ki, tará dóñk dedde, larái goríbo, eén goríbo, teén goríbo, eén hoódde. Hoódde muúntu uggúa ekkán zagat mazé boiçók asé, boiçók híbar mazé taráre dhake fán. Toi Mogor zar zar filai tattú tattú lori giyói. Sóma háñttan zagar mazé ekkuare bum fuitte. Tará dec azadi gorér. Óite fare ítara maribó, noóile uitara maribó, moribó. Gom lager, tui moilleyó kúci, tui moilleyó kúci. Ze moribó moruk, añára kúcit. Allaye taráre aró maruk, añára lakka ahásán fán. Mogor ahásánor uzu añára kuddiyóre zaidde óile añárálla ahásán ódde. Añára de zoiya no, añára azad loiya no. Kiyá asé de mili tákoiya? Mog loi, Mog loi mililé, Moge muúntu milibó, Ruáingattú fiçóttu mila foribó. Mili tákoiya. Ar kissú manúic asé, Mogor gam Mogore dóiya, Musolmanor gam Musolmane loiya. Ar kissú manúic asé, Briticor uggúa senetare hoiyé fán, hóde Bangalor loi milai do Ruáingare. Hoddún héndilla. Ek ek zonor ek ek torika, kiyór loi kiyó mille. Manúic hoçé zaibó? Étalla NUG óite fare, étalla falla kiyór loi hotá no hoódar. Goóttor uggúa duwá dóijje Ruáinga, híin ekka ekka loi zaito zai diyé, taráre kissú foicá hori diyé. Mani sorkari dhoóñr dhoóñr kuth kasari ziín asé, híinor de iíno no sine, híinor muke muke loi zaito zai diyé. Te zará loi zai diyé, raabari gorí ore, taráre kissú foicá hori diyé, héndilla kissú fúna zar. Foicá loi ore loi zai diyé, bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí fottí báiye fúnibolla share biyar goijjó, yiáne sobse better bála.